Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Sabahki rutinimden biraz bahsettim. Yani bir kısmını aslında sonrasını çekmeyi unutmuşum. Denemeden sonra biraz AYT fizik çalıştım. Denemem aslında hiç istediğim gibi geçmedi. Bilmiyorum, bu aralar üzerimde bir şey var herhalde. TYT adına pek motive olamıyorum. İyi de gelmiyor. Sonra akşam da eve gelip bir AYT matematik denemesi yaptım. Öyle. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Aranızda Beko sistemin Striker ikinci denemesini çözen var mı? Benim netimde bir tık düşüş yaşandı. Sizin de aynı şekilde mi? Ya da yükselttiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İyi akşamlar.